Pero no sé si llegó a jugar ese año en primera. Joder, cómo se está poniendo así de agua, tío.